Agustin Kramsa lapen arisangho atum patumi APHLC ASDC lapen kaprek hampang asong atum pherangke amei kepadopon apothak lamboy kipiduntu. Pini analo por phai krisira achitim apor malam Agustin Kramsa pen methang asai hem along pherangke amei kepapon. Bangso pherangke amei kepapon along Peterson tisu lapen bhaskor phangcho atumta chetong dun. Bangso pherangke amai tongsekot pen kepha nangkok alam theke patumi hedjong APHLC ASDC HTL Jakas 24 plus organization CCU atum pen non kewangji haikuni ni phai krip pli arni 6 schedule lapen methang ajakong apthak arboretum kam crop center along Carbon Autonomous Council pen seminar kepadoponji along chetong dun Thekhe pu pherangke athengno lam theke paklang pon apotaksi lam theke voitu. Labangso seminar lake constitutions expert 6 schedule alothui ke tokvek abang pu atum aphansi kehang meheno sitame klang lapo. Laposona long kopi apot si APHLC pen JI kathar CCU pen Rabindra rongpi HTL pen sairong pi Jakas pen khorsing teron lapen songkoi rapti asong atum chetong dun thekhe pukaning jilo pusi bhaskor thangcho pen ningjepon anparta latumjong si bangsu awareness along dunhai he polotang te laki rat aphan 6 schedule amen pen song ingkoi rapti APHLC anparta kaprek atum rat aphan kethandam along chobaidam nodakpo athe 6 schedule alothui kitokvek atum si kerangji lasi ajat alam kali kalang ta klang lapo laso apot si lahai atum dunhai hedat puma puta lampe paklang pon ni pupen rajatong pi report Daily News media court itu aduan si pininili ningarong pik kedamtang 27 September 2021 arni press conference along stame nilitum laso si ningje ponlo de ilitum karbianglong chili sai 6 schedule aputha controversial issue man delo lasila so aputha ilitum karbianglong arat karbianglong leaders do anang bong consensusly itu kaching wai pen labang so kache ton kapache ton nei po pharmacy ilitum mahin pestame kaning je dolo je ilitum kaddu gawe che phapen mate ilitum constitutional expert ke thekere atum intellectual atum han ilitum mai cho phapensi ilitum kaddu gawe la kache tonte alam 6 schedule puthak klar dak pen kachini ji aphan nili pen chenglok kachini ne tum do o silhai kachini ji aphan 6 schedule puthak kachini ji aphan klar dak pen chini aphan expert hang pen ilitum mai cho phapen hadak ilitum kachini ji aphan mai cho phanak bosi ilitum 27 September 2021 arni ilitum ningjelo lasi non ningarong alam la pohilo nilitum jungjung pen mate nilitum organize thekhe ako stami Karbianglong Autonomous Council pen official si ise seminar haponlo 14 November 2021 lasi labang so a seminar along si iltum kado kawe klarda pen chini po pusilili pen chini damlo lal pen nili chini damlo je labang so seminar bang Autonomous Council pen si official organized lo lapen halada Texer abang kupasi hadak hapon padulo retired Chief Justice of India Ranjan Gogoi akihat pastame virtual video conferencing pastame 6 schedule puthak speech dopo labangli chini dullo lapentu High Court judge senior advocate Supreme Court ba even retired Chief Justice Ranjan Gogoi akihai pan kehang alam teta alam padu hota hai sitami halabang so seminar long si kado gowe ta chetong dun nangji chetong dun lo pulote lahai kachopa advocate punon judge punon eba retired justice punon alam itum
kaning je ko an ma within the constitution, within the sixth schedule ma ba limit paragraph constitution abahere alam si alang nitum ningje rong ma pubangke hala seminar long dunsi initum chiriji nasila ke favor re pola bangwe labangke hala dak dun tik tik ke alang nitum kupi si constitution alam ke than ma dak si chinipo stame angtan pen dunde pin pen seminar chetong dunde pin pen angtan pen munitum han ki puduna re puge chokche pusinili puji mane amukata lake BJP background ke amuka ke SDC background ke amuka ke Congress background ke amuka ke APHLC background ke pulok pele labangso Karbi Anglong Autonomous Council labang 6 schedule putak pen seminar ke pakali lasi labangso a seminar along ke thekere tuma ka chohang mane constitution India constitution expert latum kai ke si constitution study lo lasi labangso study atek pen 6 schedule long aron kopi ma keto alang nitum chini lo lapen aron 6 schedule aron pen angtan nierong lo pulote je kathar sonson ke niye dun melo la sonthom rasi elvin teron na niye dun melo nili ta teklo te niye dun melo bate huliram teron ta niye dun melo khorsing teron ta niye dun melo kaprek social organization kese alidar pen cheng lo initum Karbi Anglong alidars do ans tame ninje dun melo je lake constitution angtan siniere lo putame rondon gogoi bana ninje melo noni gopal mohanto bana ninje melo kaprek intellectual teman same iltum jongdun lompo lasi a seminar lo bange dundaing mati seminar dong dunde pulongte ilitum angtan pen ninje don rat bakelake chokche pusinili pudamji a seminar ra chengchelang mati seminar ke chengchelang penap se dui mati seminar a hojong si ala tum kan ninje chokche de BJP fevar pusonte hala daga bange lage BJP lage la so party ko bange la tum jongon melo halang tum la atumi press meet bikop ajoine sini le tum aku pini ke hang tunang bange lalu nil manil tum ke 27 ke damtang 27 ar ni tum dapang dak lo je la so 6 itu aron pen ekdom Karbi Anglong